All right. Yo, what's up, everyone? Smash Bros. Reaction time kind of thing. I'm just going to load it up because I feel like it may just show up on YouTube. Is it going to be Sora? I don't know. Is it not? Crash Bandicoot? Master Chief? I don't know. Let's see. Oh, my God. So it is Sora, huh? Okay. The last key. Do they have it on Nintendo? Let's see. Alright, right here. Let's get it over here. Wow, there's gonna be stolen. Like, why is it not HD, man? Why is it not HD? It's gonna be the last one, right? I can't believe it's Sora. Oh, okay. How are they gonna do that, like the moveset and stuff like that? Konnichiwa, Dairanto Smash Brothers Director Sora no Sakurai Masahiro desu. Iyoiyo Sumabura Special Saigo no Fighter Happyou ni narimashita. Yoiyo. Maa yuttemo, hitotsu hitotsu wa tannaru download content desu karane. Oh, we don't need the subs. Yosan ga nai n desu. Toyu ryuu de, Director jishin ga present ni natta watashi no goshoukai bangumi mo kore ga saigo desu. 寂しいことですね。先に追加されるミーファイターのコスチュームをご紹介しておきます。ミーカスティムさん。ですが一応あります。こちらをどうぞ。When's it dropping though? Like I woke up late. Okay, I woke up late. It's 9 a.m. for me. It dropped what 7 a.m. Pacific?Oh, we got some Splatoon, huh? Oh, I was like, what is, who is this? Jude. One of the Bowserlings?No, wait, puzzling the reading. That was Master Chief. Oh, there it is. Oh, that's Doom Slayer. Looks like Master Chief for some reason. Doom, huh? No Halo. Felt like they put that in there, kind of like troll. Sora, huh? まさかのドゥームスレイヤー。Yeah, who's that? Doom guy などと言われます。Doom guy? 原作についてはここでご紹介することができませんが、FPS の始祖ですね。どんなコンピューター上でも動くとか動かないとか。配信日は10月19日です。October 18, huh? 最後のファイターが配信され、それでスマブラスペシャルの配信はいよいよ終了となります。2018年3月、最初のムービーが発表されてからの感情でも丸3年経過しています。Did they say that it was dropping when the new DLC character dropped? Damn, look at the date. 入学から卒業までできてしまうという。開発はスマブラ4から地続きに行われており、プロジェクトスタートから数えると小中学校を合わせた義務教育も終わってしまう長さ長い。それはもう筆舌に尽くしがたいいろんなことがありました。しかしこのゲーム業界である種のお祭りを提供し続けられたことは価値があったのではないかなと思います。しかしいよいよ今回がラストです。最後の一人となる参戦ファイターをこれからご紹介します。こちらを
ご覧ください。 Okay, I haven't seen this trailer. Apparently it's Sora. Leaks were real-ish.Everyone's staring at it? Okay. All the flames are dying out, aka No More Smash. Everyone's frozen now as a trophy.Little Mac. Mario is stuck there. The flame is out again. Oh no. Yeah, the last Smash DLC character.It's gonna be a Keyblade, yeah. Oh my god, I actually got, yeah, the Mickey Keyblade. Wow, I wonder what people will say, like, oh my god. I mean, I guess if you didn't go into leaks and then you saw this, it'd be surprising. So, wow. We got Sora in the game. Kind of another sword-ish character, but it's a Keyblade. A Blade character, another Blade character.Fly. I never actually played the games. I've seen people play it though. The power of Disney. Let's go. Damn, Sora is finally here. Wow, nice. と、私ですら驚いてしまいますが、キングダムハーツから空の参戦です。私の会社名と同じだな。偶然ですが、ちなみに空とは英語で言うスカイのことです。これ、海外向けの親切な説明というやつです。まずは原作のご紹介から。Sure. キングダムハーツとは、2002年からディズニーとスクエアエニックスにより展開されている作品です。Originally developed. ディズニーの各種作品の世界を股にかけ冒険するアクション RPG シリーズで、空はその主人公。シリーズは多岐に及び、システムや主人公が変わることもありますが、基本的にはその方が多岐になります。 Yeah, I wonder how the skills is gonna be like. が、ご協力を得て、ここに空の参戦が実現しました。なんと、早速、スマブラでの空をお見せします。I guess we had to try it out. When is it dropping, though? いや、この右の人ではなくて、左の人。右の人、マリオって言うんで。キーブレードを携えてスマブラの世界に立っている。最後にふさわしいファイターと思うのですが、いかがでしょうか。ソラが最も望まれる参戦ファイターであることは分かっていました。Uh-huh. Okay. 6年以上前、スマブラ4の時、スマブラ投稿権という Yeah, 6 years ago? だったのですが、Holy moly. 新規参戦希望キャラクターの中でトップだったのがソラです。当時、スマブラ投稿権の開催にあたり、生前の岩田社長と打ち合わせた結果、集計結果は伏せることになりました。上位の各キャラクターを参戦希望するユーザーが各メーカーさんに激しく要望してしまうことにより、各方面にご迷惑をおかけしてしまうからです。結果を発表できなかったことは申し訳ないと思っていますが、長きを経て、今日の結果につなげられたことは良かったと思います。Oh, really? その参戦がいかに難しく、ハードルが高いことか、事情を察することができるほど、分かってくれると思います。少なくとも、他のファイターが一人増えるのとは意味合いが異なります。しかし、もうこうして、スマブラの舞台に立っています。私としても驚くばかりですが、いろいろなご協力を得て、参戦に至ったという次第です。ありがたいことですね。I put up the poster. 早速ご紹介していきましょう。
ほう、okay. 例によって開発中のものなので、バランスは変わる可能性があります。またカメラは特殊なものを使っていることをご了承ください。The camera version. これを言うのも最後ですね。今回のプレゼンでは空の声は英語になっていますが、日本語と英語が実装されます。ダウンロードコンテンツのファイターは趣向を凝らした個性が強いものが多かったですが、今回は比較的素直に誰でも使えることと思います。Really? Straightforward? 個性がないわけではないです。むしろ高い方だと思います。まずは大雑把な特徴から。静止上空中戦が得意です。空ですからね。空中ジャンプも高いし、復帰できる距離もかなり長い。その分、挙動が非常に優しめです。大きな弱点ですが、体重はかなり軽いです。ヒゼさんや子供リンクよりもさらに軽いぐらい。質量という理由は、性質というべきですかね。つまりこれは吹っ飛ばされやすいことを意味します。カラーバリエーションについても、最後だしおしゃれな空のことだから頑張ってみました。体型や顔は、初代キングダムハーツの空で、彼が衣装替えしているようなイメージになっています。後のシリーズは成長して、髪型や体つきも違ってきますからね。ご覧ください。 Color variations? Okay, costume 2 3 Okay, that's all. And 4 Wait, how many Kingdom Hearts games are there? 4? Still 3 1P, 2P, 3P, 4P のそれぞれが初代 2、3D、つまりドリームドロップディスタンス、あと、3風の衣装になると豪華ですね。Wait, don't we have 8? それで、ファイターのアートワークのポーズも変えています。原作の劇中においても、ソラのコスチュームというのは多彩に変わるのですが、特に基本となるシリーズの4つを抑えられたのは大変良かったと思います。どうです、豪華でしょう。Fancy. そして 5P 以降はそれぞれの服装をさらに広がらしています。 6P はキングダムハーツ2のブレイブフォーム風、 7P はキングダムハーツ2のウィズダムフォーム風、 8P はキングダムハーツ3のアルティメットフォーム風。では 5P はというとこれです。タイムレスリバー風。Damn. ちゃんとフェイシャル、表情も専用に持っている贅沢仕様です。Yeah, they put a lot of work in this. これに伴いファイタースピリッツも5種になります。 1, 2, 3D, 3, タイムレスリバー。 DLC の中では最も凝ったコスチュームであると言えます、ね。I thought they're adding like different, I think they add like different Disney stuff into the... 映像配信も最後なので参戦ファイターの振り返りもしたいですね。お相手として無理やりにでも全員出していきたいと思いますので、よろしくお願いします。で、誰によろしくお願いしますって言ったのかな。最後までいけるから。ノーマルムース、here we go。 空の攻撃は原作も踏まえ比較的ゆっくりめに出ます。出だしのスピード的には不利だけど、攻撃が出ている時間が長い分打ち消しやすいという側面もあります。またボタン連打あるいは押しっぱなしで一部の技が3連コンボになります。Right. これがジャブコンボ、原作っぽい動きになりますね。具体的には弱攻撃、横強攻撃、通常空中攻撃、前空中攻撃の4つが3連コンボになります。そのまま A、 前に入れて A、 Another combo? 空中でそのまま A、Everyone needs a combo, even in the mirror. 空中で前に入れて A。 弱攻撃はスピード速め、攻撃力低め。横強攻撃は比較してスピードを染め、攻撃力高め。 Everyone needs a three-hit combo. 通常空中攻撃は牽制でオールラウンドに使え、前空中攻撃はステージ外に追い込むのに使えます。どちらも小ジャンプから使うことで、地上戦にも向きます。小ジャンプ攻撃は攻撃ボタンとジャンプボタンを同時に使うだけです。 combo. ブンブン振るっているだけでもある程度の脅威にはなります。ただし小ジャンプからだとヒットしなければ3発目が出る前に着地してしまいます。ヒットしない牽制なら2発止めにした方がいいかも。
So if you want to combo him more. 途中で止めて別の技につなぐのもありです。ちょっと忙しいですが、空中途中止めの急降下で地上コンボにつなげる手もあります。Not bad, not bad. Team a pretty nice combo character. 変わっていることがあります。これは横強攻撃コンボ一発目に注目してください。相手が吹っ飛ばないですよね。これは単発止め。相手が吹っ飛ぶ。威力も異なります。Just stop at one. 三連コンボ以外の技をご紹介します。まず上強攻撃。攻撃時間が長く。That's also a combo. 見た目通り対空に使ってもいいですが、近ければ地上の相手を巻き込みます。また相手の蓄積ダメージが低ければ追撃を加えることができるかも。Oh, what's that? Is that a B? 下強攻撃。隙は弱攻撃単発より少ないぐらいで使いやすいと思います。そしてこの浮かせて引き寄せられるような奇跡を見れば使いどころはなんとなくわかります。Pretty easy character to use. 先ほどの上強攻撃などコンボの起点になります。空中コンボなども通りやすいです。だだだ。横スマッシュ攻撃。大きく振りかぶってから打撃する技で普通に使う上では撃墜の主力技。空の特徴から持続は少し長めかも。Wait, wait, what? That's pretty far. 上スマッシュ攻撃、キーブレードから放つフラッシュで攻撃する技。隙の大きさから対空攻撃に使いにくいところもありますが、攻撃範囲は意外と広いです。Oh wow, it was like kind of covered whole platform. 中心でようにした方がわずかに大きめに吹っ飛ばすとか、結果的に相手がかわしにくくもなります。先ほどの下強攻撃と組み合わせるのも良いかも。Damn, that killed. Wait, what percentage was that? 下攻撃、小ジャンプから下突きをする技。ジャンプするので足元の攻撃を避けつつ攻撃することができます。また衝撃波を含む攻撃範囲は割と広めです。ということは一部ファイターに対する置き攻めにも使えるかもしれませんね。Using the power of the wind. 変えてみました。次は空中攻撃。通常空中攻撃と前空中攻撃はコンボなので後ろ空中。So neutral air, forward air are combos. シンプルにバシンと叩きます。This is at the back air. Kind of slowish. ファイターのスマッシュ攻撃程度の攻撃力はあるでしょう。振り向きつつ使えばこのように小ジャンプからでも出せるけど、コンボが強力なので他のファイターほどのアドバンテージはないかも。上空中攻撃。見た目通り対空技としてジャンプ力が高い空なので結果的に迎撃可能範囲は広いです。下空中攻撃、okay. これは原作ではハリケーンピリオドと言われていた技。縦回転しながら急降下攻撃します。後で説明しようと思いますが他のファイターではなかなかできない運用ができます。そして各種で投げ前は比較的スタンダード、打撃は第三者にも当てられます。インパクトヒッターです。原作でもこういった投げをしますね。マリオドロー。吹っ飛ばしが高い上、他者を巻き込むことができます。上投げ、条件が揃えば空中での連続攻撃にも使えるかも。Wow, wow, is it like Bayonetta? Wait a minute, that's like Bayonetta.コンボなどがつながりやすいです。そして必殺技のご説明です。またコスチューム変えます。通常必殺技は魔法、なんと3つの魔法があり順次切り替えられています。Oh, wow. ファイガ、サンダガ、ブリザガと蓄積ダメージ部分に常に装填されている魔法が表示されています。打つと切り替わると。Oh, okay, so it keeps swapping every time you use it. 打つたびに自動切り替えで次の魔法が装填されるので、使う側も対戦相手も次に出る魔法を意識すると良いでしょう。まずファイガ、まっすぐ横に飛ぶ魔法でボタンを連打することで連射できます。止めると次のサンダガへ。Keep shooting. 弾が大きめでリアクションが大きめなので、中距離が得意な相手によく効きます。単発で放ってそれを起点にいろいろな攻めをするのにも向いています。スペシャルは pretty nice。サンダガは seems pretty OP。maybe。目の前に落ちてきます。But the range。隙が大きく当てにくいところありますが、攻撃範囲が広く、
最初の一発に当てれば3発とも当たるようになります。空中発動による三打は地上よりも範囲が狭くなります。So you want to use on the ground. 当てることで画面外押し出しにも有効に使えます。相手の行動を制限しているので、like、はまれば強いですが、くれぐれもスキルは注意。次にブリザが攻撃範囲は一番狭いですが、相手を凍らせられるという特徴があります。無数の弾が出るので、かすって当てるよりも直撃してたくさん当てた方が良いです。So you can freeze them, right? 凍らせられたらボタン連打などで復活を早められますが、原則的に蓄積ダメージが大きいほど長く凍っています。 Right. 当然追加攻撃を与えるべきですが、消化中のダメージは半減します。できれば解除された時にヒットさせるのがお得。Oh, I break the net. 魔法はそれぞれ反射ができます。Okay. 性質上上に打ち上げてしまうサンダガには効果が薄いかも。So you can't reflect. 吸収もできます。 That's harder to... 特にブリザガがまとめて吸収された時の回復量などは、Damn, not the enemy from the guy. しまうこともできますが、まずサンダガは真下に落ちるため空中で使わないと意味がありません。He grabs one only. 粒子の中の一つしかしまえないので実質出番はない。 It's one shard.いずれにせよどの魔法も牽制に適しているので、反撃を受けにくい範囲でどんどん使うと良いでしょう。それぞれにヒットしたりカースターとまで考えられれば、おのずと戦法は広がることと思います。 Pretty nice. The skill is like 対戦中使いたい魔法に合わせておくため、しれっと空打ちするのもありです。サンダが使いたいなって時にこうやって Just keep spamming it. ところで余談ですが、ウェアピールでも順番に切り替わる魔法表現になります。You do a taunt? ストップが。No, I don't want to do Blizzard ever. Just cycle through. KR が。ただし、何の効果もないんですけどね。見てくれだけとはまさにこのこと。Or saying the taunt cycles, huh? Never mind. なんと3回2位の方向に飛べる技です。So side B. 横に飛びますが、この技によってかなり柔軟性のある飛行ができます。連続で飛ぶのは、スティックを飛びたい方向に倒すだけ。ボタンを連打すると2回目以降に近くの相手にロックオンして飛びます。この時の攻撃力はより高く、また移動距離も多少長いです。ただし自滅に注意。 That's automatically within the range. 移動はピカチュウや月光河の上必殺技に似てますが、ロックオンによる突進はアバウトな反撃力として有効です。 Kind of like Sonic, but Sonic Blade. It has Sonic name in it. 頼りになる技です。高い復帰力を誇るのは言うまでもありません。Damn, pretty nice. 相手に当てたらその状態を見て攻撃を続けるか間合いを置くかを使い分けたら良いと思います。落下のごまかしにもどうぞ。なお突進のたびに速度と距離が少しずつ落ちていきます。相手にヒットしたり、okay. シールドされても下がるので、相手の近くで隙をさらさないようにご注意。コスチューム変えます。上必殺技はエリアルスイープ。回転しながら上昇し相手に連続打撃を与えます。リンクの空中回転切りに似てますが、こちらは地上にいても上昇します。吹っ飛ばし力もそれなりにあるので、うまく当てれば上空の相手を撃墜できます。なお上昇中わずかに左右に動くことができますね。そして誰もが頻繁に使うべき重要なポイント。 You can do side B after it? 上必殺技後、ジャンプの頂点では横必殺技、ソニックレーブにつなげられるという性質があります。これはとっても大事なので、ぜひ覚えてください。画面のどこにいたとしても、空中ジャンプ、エリアルスイープ、ソニックレーブを併用すれば、かなりの追撃や復帰ができます。やはり、アロホン。空のものといっても過言ではないかも。エアゲーム下空中攻撃、上必殺、横必殺、三つのうちの2つほど上昇要素があれば十分です。 You can go around the stage and everything, of course. 空中ジャンプで制空権を取ってからとか、 Yeah, like Sonic's down A. 空中コンボを空中ジャンプでフォローし、上必殺とか横必殺で戻る。上必殺から横必殺で締めるのは必ずマスターしてください。これは逆にしても発動しないです。Oh, you can't. You have to do up B in order to do side B. 適当なところで。If you do side B here, it doesn't trigger. You can't do up B. 相
相手の復帰手段が攻撃系なら次にご紹介するカウンターを当てるのも良いでしょう。 Oh, he has a counter too? 相手はそうじゃないかもしれないけど。というわけで下必殺技はカウンターなのですが、他のファイターのカウンター技と性質が異なります。ドイン。これが普通のファイターのカウンター。相手の攻撃はピタッと止まっていますが中断はされていません。こちらが空のカウンター。相手の姿勢が崩されています。 Lose their balance. ドイン。これは原作にあったカウンターを再現しています。相手が少し遠のくことは覚えておくと良いかも。例によって相手の攻撃力が高いほど相手に強い打撃を与えます。 OK, more damage. 前方に対してカウンターするので後方からの攻撃は受けにくいです。必ずダメージを食らうというわけではありませんが、なるべく前で受けましょう。それと飛び道具などを受け流すことができます。多くの弾は後方に流してしまうために反撃にならないですが、受け流し後に即攻撃するので近い相手の打撃にはなりやすいです。他人数戦なら第三者に当たることもあるかも。攻撃力は 1.4 倍ぐらいに増えています。 Multiply the damage. なお受け流した弾は空に攻撃権があります。 Alright, it becomes your attack. 以上、技をご紹介しました。全員綺麗に登場させられたはず。皆様、お疲れ様でした。皆様って誰？あれ、最後の切り札はと思うかもしれませんが、ここでは説明を省略してしまいます。自らの目でご確認を。 Yeah, are we gonna actually 切り札の名前だけお伝えしておくと、ディズニーパワー、ギアナの封印と言います。 Or is this the other characters from Kingdom Hearts? ソロは非常に原作っぽい特性で動くことができます。お楽しみください。ステージ、次にステージのご紹介です。Oh, 坂幕滝の底から遠くに見えるのは、ホローバスティオです。Oh, castle, huh? キングダムハーツの終盤付近で登場するマレフィセントの巨城。2ではレディアントガーデンとして再建が進んでいたところですね。昔はレディアントガーデンでホローバスティオンと化し、またレディアントガーデンとして再建されると。地形自体は比較的シンプルで、中央に板が1枚、ホローバスティオンの近くを巡回しながら戦います。原作地形が垣間見られますね。原作では難所だったこともあり、この地形を眺めながらいろいろ思い出す方もおられるのではないかなと。しかしこのステージ、単純にホローバスティオンを周回するだけではありません。制限時間が近づいたり、ストック数が減ることで試合終了が近づくと、Damn, fancy. というように背景が原作でおなじみの心の中の世界に遷移します。これはダイブトゥーハートと言います。なんていきの演出なんだろう。登場キャラクターもいろいろあります。お見せしていきます。 Appear in the thing. Ah, I see.The different Keyblade Masters or whatever they're called. こういった演出でいろんなキャラクターが楽しめるのは望ましいところではないかなと思いますね。もちろん戦場化、終点化もできます。Here we go. We can do the final smash in the thing. 恒例のお試しプレイに行きたいと思います。前回のカズヤの収録の時、実は CP の都合で近接戦闘がほぼ効かないっていうような状態になっていたんですね。なので、遠くの間合いからという攻め方をせざるを得なかったんですが、まあ、開発中あるあるで、どういう風になるかな、今回は。今回は体力戦闘だと思います。これだと、空の空中制動能力みたいなものはあんまり生きないルールなんですが、もしもこれでフィニッシュをするとちょっとだけ原作に沿った、素敵演出が入ることになると思いますので、できればお楽しみにしてください。では始めます。
はい、今回の相手はこの2人です。因縁のある2人。 Those are they shit。 読み込み早いな。とりあえず魔法で牽制をしたり、よしよしカウンター。近いところで、ああブリザがやっても第三者に邪魔をされるというのはもちろんありますね。 Get in the way。 あ、忘れてた、コンボをキャンセルしてとかもやんなきゃね。痛い。なんだかんだで一進一退の攻防ですけど、セフィロスだけがちょっとリードしてるか。Back in front。 おっとやら、空中攻撃、ニュートラル。ダイブトゥハート始まりました。誰かな。Yeah, who's appearing? Oh。やっとか。よーし、まとめていくぞ。Should we get both of them at the same time? Oh, it's a shot too。じっとしていてくれ。Oh, is this a door? Okay。二人とも怒ってる。お、これは来ましたね。超級武士破山バージョン5も行ってほしいところ。セフィロスにね。あとミザインシャル、いい感じ、いいですよ。ストップが追い打ちかけちゃう。おっと、その必要がなかったか。そもそも当たんだ。うわー、まずいね、これ。今だー。おぉ。ダメージ、ドラマティック。再現フィニッシュ。はい、無事に勝負がつきました。これでこういうふうにプレイするのも最後ですね。お疲れ様でした。Song です。I don't know if I care too much about the songs, but… 次に音楽のご紹介です。Let's just look at it quickly. であることを前提に、I don't know any of the songs. キングダムハーツを代表する曲。Okay. バーレ、ハンドインハンド、アレンジを含む。Musicians from the Spirit Board. Oh, they do have the models though. 赤は、ファイターパスボルツ。October 5th, 2018。可能、単体でも交流可能です。So not today, huh?アミーボについてもお知らせします。Yeah, okay, so what's everything on 18? 現物が手元にないのですが、まずスティーブのアミーボが2022年アミーボス発売予定です。でもスティーブはまさしく Power be able to step around。 任天堂のフィギュアとして出るのはなかなか熱いですね。ところで本番組の収録に伴いいただいた新情報があります。キングダムハーツの各種シリーズが Nintendo Switch、なんとクラウドゲーミング方式によってあのキングダムハーツ3まで遊べるようになるということです。対応タイトルが3つありまして、キングダムハーツ HD 1.5 プラス 2.5 リミックス、これは初代と2のカップリングで、チェーンオブメモリーズなど関連作品もあります。次はキングダムハーツ HD 2.8 ファイナルチャプタープロローグ、これはつまりキングダムハーツ 3D のリマスターがメイン。 3D ことドリームドロップディスタンスは 3DS で出ていた作品です。 3DS。 そしてキングダムハーツ3、いわゆるダークシーカー編の完結を使います。 Support。 つまりこれらを遊べば空の足跡はすべてたどれるということです。私はこれらをすでに遊んでいますが、全部クリアするのはかなり骨太な体験になっています。凄まじいボリュームで。I still need to go finish Tales of Arise. What is still timing on here? Oh, adding to the. Where is it going to be? Oh, right there. Chilling with the magic of Disney. Oh my god. Finally.What else is there? 大乱闘スマッシュブラザーズスペシャルの最後の放送が終わりました。
本当に終わるんだな。仕事を重ねていればいつかは達成できるということでしょうね。私のツイッターで今日の1枚と称してスクリーンショットを上げていますが、冷静に見るとたった1本のゲームソフトから取られているとは思えない幅ですよね、うん、それだけいろいろ作ってきたということではあります。今までの大乱闘スマッシュブラザーズスペシャルの実績などを軽くまとめてみました。ご覧ください。 Watch this Summary 89 characters all counting the each form kind of thing。Including the victory, September. Oh, all these characters that aren't in, like, in the background and stuff like that. The models.90 billion KOs。 改めて見ると凄まじい数、ゲームのコラボレーション作品としては未曾有の領域だと思うのですが、それぞれのキャラクターには一つ一つに開発者や関係者、原作ゲームの世界ファンなどがいるわけです。 Seems kind of fun to play because it's like easy 制作をするというこの仕事は Easier The cycles, got combos Up B into side B。 スタッフはもちろん広報などを含む関係者、原作に携わった方々、支持してくださった方々、楽しんでくれた方々もすべて含め、Down to try it on the 18th though, right? ありがとうございました。最後に、ソラ参戦ムービーの完全版、ゲームパートなどが加わったものをご紹介してお別れにしたいと思います。皆様、今までどうもありがとうございました。バイバイ、Daddy Sakurai、right?Oh, they're gonna play the trailer again? And that's it. Alright, hopefully you guys enjoyed that reaction, and I'll see you guys later. I do stream on Twitch. We were doing some Nickelodeon All-Stars Brawl and stuff like that last night, and yeah. Probably gonna stream this when it drops, just to try them out. Later days.